Ньурбачаан нехелеген агро хайысхалаах оскуолата кетегинче онага сылга алты козанылан ииттен саҕалаабыт. Билигин номну 32 төбө козаланан оскуола хайыстыбата тигинетчилелер. 32 төбөттен 15 козагынар. Күңгөр тотунан 1 литр үүтү береллер. Сайын хачка егермечереңнилер кыылын былырын туттан киллер бит сылаас хотонга теңге кыстаабыттар. Кыһын өттүгөр былырын хаңа каза ферма киреммит туох бекке кыстаатыбыт. Конвекторын хылыяр, иннегенен оровны хөптү бәһәр кинер тохтарыгар, ирдебиллеригер. Хиктахин ботак полуктак помещениягат, онны ола хылас болуннада. Ахаретине метолуйбаттар. Коза үүтеңемтелэх, ынах үүтөр холотокко хою уаннар ытэлбэ, онон коза үүтүттенің оғылы түрүңас доробия голустуалах. Ньурбачаан агрошколтун лэхеттере быйылгыттан кыралаан үрүңас хасды көрүңүн оңорон боруобалаабыттар. Быт бактыбыт, туворок оңоробут, онна Хотуртагата тухоңона саҕалаабыттар сыр. Онтукабытын эти тоқата харарыбыт. Жоң херге камсатарыбыт. Ата үйрак жылыгар биһиги бу казабыт үтүн оголорбут хердебит. Доробиялары иши тупсарын витаминдах болдун денотан бэбит оголорбут так амсайхаталлар каза үтүн. Быйыл оскуола хайыстыбата онча тоннутунан козаларын кыстаппыт. Бу сайын төбөлөр элбэн от белемнэхиңе үлэлэхэ сылдьаллар. Бахайын өттүөрлагар оголор кыттыхан билет талак быханнар белемнәтлер кыһын хиллеригер. Онны бу улахан хубутун жүктөрө теремет бастакы котурото кирен турар. Атак от үгөнө хагаланы турар. Бу каллампы тенге туран берет. Ньурбачаан нехелеген агро хайысхалаах оскуолата ники буланы кең. Бу күһүн улус жалтата үпкөрөн коза фермаларга реби саңа хотон туттан. Ыйник аксан өсселбетен коза үүтүттен оңоллар үрүң асагалгетин делетер багасан алахтар. Күннен Антонова Геннадий Матвеев, Саха телевидениете, Ньурба.